Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Экологлэн нуналыз азьын элькунамы производстволэн но адями бервыл кылем-мылемъёсты утялтон ужпумлы сӥзем конференция ортчиз. Трос валантӥос гуртоослы пенси бордазы ватсаса коньдон тыронэн. Пуктэт улонэ пыӵаны кутскем дырысен ӝыны ар ортчиз ни ке но. Удмуртиысь 26 ӵектосъёс Россия азьмуртлэсь грантсэ утӥзы. Вормисьёс пӧлын Удмурт Кенешлэн «Чеберай» марафонэз. Табере радызъя. Экологлэн нуналыз азьын элькунамы производстволэн но адями бервыл жуг-жагез утялтон ужпумлы сӥзем конференция ортчиз. Ӝутэмын сюлмаськытӥсь юанъёс. Вераны кулэ, туэ арысен жуг-жагез нюръяськон выль амалъя мынэ. 2019-тӥ арлэн нырысетӥ кварталаз полигонъёсы 60 сюрс тонна силё ворттэмын. Мийым 32 сюрс вал. 28 сюрс тоннаез жуг-жаг кытын сюрем лошъяське. Удмуртия та вакытэ Россия операторен валче ужа. Со улсын 2 миллиард манет пала уксё вуыны кулэ улосвыл операторъёс кылдытыны Глаз, Можга но Ува ёросъёсын. Ужпум пуктэмын 10 ар куспын инкуазез быдэсак жуг-жаглэсь чылкытатыны. Та дыре 500 пала чакламтэ свалкаос лыдъясько, нош экологъёс мукет отходъёс сярысь но верало, кудъёссэ поттыны нокызьы уг луы: технология ӧвӧл, яке секыт сое радъяны, яке предприятилэн солы ворттыны лицензиез ӧвӧл. Конденсаторъёс вань Воткинскын, кытын пушказ вань кадмий, и со тионилхлоридный батарейкаос кадь ик соос. Вот тӥни сыӵе жаг, вот нокытчы но келян. А утялтон кулэ. А утялтон кулэ. Или прокуратура шуоз 800 сюрс, вот всё предприятиелы. И вот тӥни сыӵе проблемаос, соос некин но уг тоды. Со ужпумъёс сярысь вераськон мынӥз нимысьтыз площадкаын. Тужгес но бадӟым кышкытлык вайись со нырысетӥ, кыкетӥ классэ пырись жуг-жаг, кудыныз адями ӵем дыръя уг пумиськылы, но соос вань, соосты быдтыны кулэ. Туэ Ижкарын борщевикен нюръяськонъя программа кылдытон борды басьтӥськизы. Жаг турын кар сьӧрын гинэ ӧвӧл, урамъёсын но пумен аляны кутске. Туэ УдГУлэн опытъёсъя площадкаяз будосэн нюръяськонъя вань амалъёсты эскеризы. Со вылэ пыкиськыса ик программа кылдытэмын луоз. Нош туэ Ижкарын борщевиклэсь алямзэ огдышем амалъя турнаса дугдытозы. Таяз арын ужъёслы кар коньдэтын 16 миллион манет коньдон чакламын. Уксё гужем ӵоже сое турынэн ӵош куинь пол турнаны тырмоз. Экологъёс та амалэз пайдатэм шуыса лыдъяло. Чакламъёсъя, коралтэм будос борды куинь модос пушъе. Со аре ик соос бадӟым урожай сёто. Тодосчиослэн верамзыя, бадӟымгес пайдаез выжыеныз ик гудон яке толалтэк кынтон ужъёс. Борщевик кылдэмезъя Кавказысь бере, кезьытэз со уг яраты. Элькунын ю-нянь кизён ужъёс йылпумъяськизы. Кытын но отын азьланьтӥське на кукуруза кизён, емышъёсты мерттон. Тулыс уйпал ёросъёсысь куд-ог возёсъёслы сюлмаськонъёс вайиз, лек зоръёс муосты гылтӥзы. Валэсъёсты выльысь кизёно луиз. Лымшор палан зоръёс изэн ӧз вае, сюлмаськонъёс кылдэмен кылдӥзы, узьымзы ӵужектӥз. Можга ёросэ вуылӥз Вероника Ваулина. Можга ёросысь «Родина» гурт возёсын бусы ужъёссы йылпумъяськиз ни шуыны луоз. 1300 гектар музъем вылын кидыс киземын, но та дырлы кылиз на кукурузаез кизьыны. Алексей Баранов «Родина» возёсын трактор руль сьӧрын 10 ар ини. Туэ азьвыл аръёсын ӵошатыса, кизён ужзы ӝог ортчиз, шуэ. Туэ бусы ужъёс умой чистолы, выль техникаен, куазь но умой сётӥз. Туэ басьтӥзы выль культиватор, тани первойзэ ужаськомы. Огло Можга ёросын 25 сюрс гектар муос киземын. Туэ табыш уногез рапслэсь басьтыны малпало. Ми туэ быгатӥм рапс кизьыны, кык поллы планлэсь тросгес кизим. Экономически выгодно туэ рапс кизьыны. Уксё можно отысь поттыны, соин кизё. Кидысэн сдавать каро но, марын, коньдон потто шуод-а, мар-а. Кылем йыды кидыссэс но «Родина» возёсын вузаны малпало. Татысь агроном Леонид Санников верамъя, туэ 300 тонналэсь трос йыдызэс вузаны быгатӥзы ни, соиз шумпоттэ. Сюлмаськытэ киземез. Куазь кезьыт кариськемен узьымзы ӵужектыны шедиз. Милям то кынмы ӧз сюре но, кезьытъёс ӵужектыны кутскизы вал посевъёс. А так номыр но сюре вал, ӧз кынме. Ӵужгес луиз ӧжытак, так но сэре куазь мар луиз ук, шуныт луиз но опять вожектэ ни. Можга ёросын уноезлэн возёсъёслэн кизем йыдызы кынмонлы сётскиз. Сое выльысь улӟытон понна музъемъёсты минерал васэтъёсын узырмытыны малпало. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Трос валамтэос гуртоослы пенси бордазы ватсаса коньдон тыронэн. Тодады вайытом, толшорысен эштосъёсын 30 ар яке солэсь трос ужам муртъёслэн пенсизы борды 1000 манетлэсь ятыр уксё ватсаськиз. Кун кивалтэтэн юнматэм списокын 500-лэсь ятыр ӧнеръёс, должностьёс. Пуктэт улонэ пыӵаны кутскем дырысен ӝыны ар ортчиз ни, но синкылиосты поттӥсь валантэм учыръёс кылемын на. На участок та быдӟа грамотаос мон люкаськемын. Участковый грамотаос, это на участок, кудӥз мар карылэмын. Ну, со таос, ну, со не поверят на вылэм. Эгра ёросысь Кабачи гурт но Герей гуртын улӥсь кышномуртъёс быдэс улонзэс колхозын ужамзы сярысь асьсэос ужкагазъёс утчало. Валентина Носкова но Нина Карепанова Ленин сюрес возёс борды юнматэм ветеринарной участокын ужазы. Но пенси фондын соослы ватсаса коньдон тырыны пумит луизы. Соос шуизы монэ, что тон как проверяющая ветлӥд, ветлӥд тон, только проверять карыны гинэ со колхозъёсы, со фермаосы. Валентина Носкова ветеринарной участокен кивалтӥз, нош Нина Карепанова фельдшер луыса тыршиз. Соос ужан вакытэ Ленин сюресэ 11 гурт пыре вал, тодазы ваё кышномуртъёс. Котькудаз вуыны тыршизы, кытӥ пыдын, нош удалтыкуз автобусэн. Туж ик пудо трос вал. Вал парсьёс но, ыжъёс но, скалъёс но. Курегъёс но вал. Курегъёс до 27 тысяч вуылӥзы. Весь сое ваньзэ мыноно вал милям, тӥни верасько, пыдын но мынӥськом, тол но, гужем но, выходное но лыкто вал, дорамы мынӥськом вал, уй но, нунал но. Туж ик, туж ик обидно. Калык ужатык басьто минимальный, нош мон ужаса пӧй, со быдӟым гинэ басько но, туж ик, туж ик бӧрдӥ пенсионной мынӥ но. Али кӧня ке манетлы йылӥз, 9 тысяч будто луиз ини. Гуртын ужасьёслы шуыса, пенси борды ватсам коньдон 1330 манет 55 коньы луэ. Та нуналлы Эгра ёросын будэтэм пенсиез 600-лэсь ятыр адямиос басьто. Соос пӧлын одӥг ветеринар но ӧвӧл. Проблема в том, что они приняты не в колхоз ветфельдшерами, а приняты в ветстанцию. А ветстанция у нас, она не идёт. Мы не можем доказать, что они работники сельского хозяйства. Запросы сделаны в Игринскую районную ветстанцию, сделаны запросы в архив. Дела у нас этих пенсионеров лежат на контроле. Ждём справок. Тэк ӧз пуке кышномуртъёс но. Валентина Носкова пудо эмъянзыя ужкагазъёссэ шедьтӥз. Чисто план работы лэсьтэмын, мынам подписьёсы, татын аслам подписьёсы. Табере та ужкагазъёсын кышномуртъёс пенси фондэ мыныны малпасько, нош отысь ӧнерчиос куро: кин уг басьты на чаклам ватсэтъёсты, вазиськоно пенси фондэ. У нас есть списки, мы отрабатываем данные дела, и в беззаявительном порядке мы будем отрабатывать данные дела до 1 сентября этого года. Но, возможно, мы каких-то людей пропустили. Поэтому мы обращаемся, чтобы к нам с данными обращениями люди всё-таки приходили. Туэ вазиськемъёслы коньдон ватсэтэз вань ортчем толэзьёс понна тырозы. Но таӵе луонлык вуоно арын уз луы ни. Ватсаса пенси вуоз вазиськем бӧрсьы мукет толэзьысен гинэ. Лиана Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Уж бергатӥсьёслэсь удысэз кун ласянь сюбегатон учыръёс тужгес но ӧжыт Удмуртиын. Сыӵе ивортон лэсьтӥз Россия президент бордын ужась предпринимательёслэсь эрикрадзэс утёнъя оскем мурт Борис Титов Владимир Путинлы. Элькунмы бере мыно Марий Эл но Хакасия, нош уж бергатӥсьёсты кужмысь каронъя тужгес но урод югдур Курск, Ростов но Саратов улосъёсын. Статистика лыдпусъёс вить параметръёсты лыдэ басьтыса лэсьтэмын. Нимысьтыз чаклан улэ шедем бизнесменъёс, кыл кутон улэ кыскемъёс, эскеронъёс ортчытытэк тыриськонъёс улэ шедемъёс, озьы ик штрафлэн быдӟалаез но выт тырон. Уж бергатонэз азинтонъя фонд федерал бюджетысь ватсаса коньдон басьтӥз, ивортэ тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службазы. 71 миллион манет вуиз моногородъёслэн резидентъёссылы капчатэм займъёс сётыны. Воткинскысь, Сарапулысь но Глазовысь уж бергатӥсьёс 2 миллион манетозь кредит басьтыны быгатозы. Коньдон куинь арлы 3 процентэн сётӥське, предприятиослы уксё конкурс амалэн сётӥськоз. Удмуртиысь 800 семьяос анай капиталысь толэзьлы быдэ сётӥськись выплатаез басьто. Тодады вайто, сое басьтыны быгато 2018-тӥ арын нырысетӥ толшор бере вордӥськем яке вордыны кутэм нылпи понна. Со дыре ик семьялэн доходэз одӥг адямилы 14,5 сюрслэсь трос луыны кулэ ӧвӧл. Выплаталэн быдӟалаез 9300 манет. Сое басьтон понна нылпи вордӥськем бере ӝыны ар ӵоже куриськон гожтоно Пенси фондлэн калыкен ужан службаяз яке МФЦ-ын. Юрттэтэз пиналлы ар но ӝыны тырмытозь сётъяло. Нош полицилэн Можга ёросысь ёзэтэз анай капиталэз пӧяськыса басьтон сярысь уголовной ужъёс эскерисько. Озьы 2016-тӥ арын кык чиган нылкышноос куинетӥ но ньылетӥ пиналъёссылы шуыса ЗАГСысь вордӥськем сярысь свидетельствоос басьтӥллям, бӧрысь со ужкагазъёсын соослы анай капиталъя сертификат сётэмын. Одӥг чиган кышномурт телевизор пыр адӟыса, кызьы алдаса луэ ЗАГСын свидетельство вордӥськем нылпи вылэ лэсьтыны, сузэреныз ӵош мынэ Ижкарысь одӥгаз ЗАГСэ, кытын солы но сузэрезлы кылзылы оскыса кияз сётӥзы свидетельство вордӥськем нылпилы. Свидетельствоеныз со оформить каре материнский капитал, кудзэ ке собере обналичить каре, уксёеныз аслыз басьтэ корка. Али ужъёсты эскерон йылаз-пумаз вуэ, нылкышноосты куать арозь пытсэт сьӧры келяны быгатозы. Аресъем пинал кыкетӥ этажысь укноысь усиз Алнаш ёросын. Шудтэм учыр луиз анай-атайёсыз мукет комнатаын луон дыръязы. Пияш укно доры султыса сетка вылэ зӥбиськем но усем. Кызьы ивортэ следствиосъя улосвыл комитет, нуны эмъяськонние вуттэмын, отын кулэ луись юрттэт басьтэ. Учыръя эскеронъёс мыно, семьяосызлэсь юаллясько, эмэкспертиза нуиське. Ӧнерчиос тодэ вайто: куазь шуныт луэмен элькунамы таӵе учыръёс ӧжыт уг луо. Туэ гинэ вить пол нылпиос укноосысь усьылӥзы ини, огаз пинал быриз. Элькунысьтымы ньыль вылӥ дышетсконниос йӧскалык рейтинге пыртэмын. Со 2018-тӥ, 2019-тӥ аръёсы дышетскон арлэн йылпумъянъёсызъя кылдытэмын. Асьме вузъёс 100 устоосыз пӧлы ӧз шеде ке но, рейтинге пыртэм 300-лэсь трос дышетсконниос пӧлын шораз интыяськизы шуыны луоз. 139-тӥ интыын Удмурт кун университет, 155-тӥ Ижкарысь техникая кун университет, соослэсь ог 100 интылы улэгес кылизы Глазкарысь пединститут но Ижкарысь эм академия. Рейтингын нырысетӥ интыяськиз Москваысь Ломоносов нимо университет, нош берпуметӥ Москваысь психоанализъя институт. Удмуртиысь 26 ӵектосъёс Россия азьмуртлэсь грантсэ утизы. Соосты улонэ пыӵатон понна фондысь 27 миллион манетлэсь трос уксё висъямын луоз. Вормисьёс пӧлын Удмурт Кенеш огазеяськонлэн ӵектосэз «Нылкышно творчествоя чеберай марафон». Дасямын со калык творчествоя элькун юртэн валче. Ӵектослы висъямын 2,5 миллион манет пала коньдон. Ӵектосэз кылдытӥсь Ксения Широбокова верамъя, марафон улсын радъяськоз «Чеберай» нимо вожвылъяськон. Отчы пыриськозы 18 аресысен но солэсь бадӟым удмурт нылъёс. Нимысьтыз вожвылъяськон мыноз мерлыко вотэсын, нимаське со «Интерчеберай». Таяз пыриськыны быгатозы блогеръёс но со удысэн тунсыкъяськисьёс. Марафон кутскоз ини пӧсьтолэзе. Луоз на образовательный мастер-классъёс, кытын абсолютно вань участникъёсты, кинлэн пыриськемез потэ марафонэ, ми дышетомы лэсьтыны бизнес-проектъёс, асьсэлэсь киужъёссэс, асьсэлэсь творчествозэс реализовать карыны мед быгатозы шуыса. Мусульманъёс туннэ валтӥсь праздниксэс, Ураза байрамез, пусъё. Сяме пыӵамъя дэмен вӧсяськон Ижкарысь валтӥсь мечетьын ортче. Туннэ ӵукна отчы вуылӥз Элькун тӧро Александр Бречалов, ӟечкылаз оскисьёсты, пусйиз: мусульман огазеяськонъёс выжы калыкъёслэсь кусыпъёссэс эшлыко карон понна мылокыдо тыршо. Ураза байрам ислам дырпусын визян Рамадан толэзьлэн йылпумъяськемезлы сӥземын. Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ог дышем дыре. Ӟеч луэ.